Годзе 1097 ад Раства Хрыстова на беразе ракі Піна горад быў узведзены імем Пінск і прыгажосцю празмернай. Рос ды рабіўся ўсё больш моцным горад за кошт удалага размяшчэння на гандлёвых шляхах, за кошт зямель урадлівых пасярод балотаў. У 1964 годзе сабраліся мужы мудрыя сталіцы Палесся ды паклалі пачын фестывалю музыкі, танца, песні ды мастацтва цыркавога ды выяўленчага. Люду гарадскому на пацеху, горадзе ж на славу, і быў названы фестываль «Зоры над Пінай». Амаль 3 дзесяцігоддзі свята творчасці «Зоры над Пінай» было візітнай карткай і неад'емнай старонкай культурнага жыцця горада Пінска. Урачыстасць зазірала ў бібліятэкі, клубы, палацы культуры і на спартыўныя пляцоўкі. Аб'ядноўвала гарады і вёскі, вобласці і нават краіны. Аб'ядноўвала людзей, шчыра ўлюбёных у мастацтва і гісторыю роднага краю. Традыцыйная сцэна, размешчаная на баржы каля набярэжнай, збірала вядомых айчынных і замежных выканаўцаў, музыкантаў, танцораў, кінематаграфістаў, артыстаў тэатральнага, цыркавога і выяўленчага мастацтва. З нагоды святкавання 920-годдзя першага летапіснага згадвання Пінска мясцовыя ўлады вырашылі адрадзіць традыцыі свята. Пра слаўны працяг ягонай гісторыі вялікі спецыяльны рэпартаж тэлерадыёкампаніі «Пінск» з грандыёзнага трохдзённага фестывалю. Свята зяе на Палессі, свята талентаў, цяпла, і пад звон крылатай песні зоры Піна ўзняла. Доўгачаканая пятніца 15 верасня стартуе грандыёзнае для горада над Пінай свята мастацтваў. У гарадскім парку культуры і адпачынку імя чырвонасцяжнай дняпроўскай флатыліі фестывальную праграму адкрывае кірмаш імправізаваных забаў «Феерверк усмешак». Палаткамі з выязным гандлем, багаццем пачастункаў ад мяснога да салодкага, разнастайнымі сувенірамі, арыгінальнымі вырабамі ручной работы ад майстроў народнай творчасці, паветранымі шарамі поўніцца ўвесь перыметр святочнай зоны. Яшчэ большы настрой гасцям узнімаюць клоуны ўзорнай цыркавой студыі «Арлекін» Пінскага цэнтра культуры і творчасці. На летняй эстрадзе пакуль ідзе актыўная падрыхтоўка да свята цыркавога мастацтва «Магія цырку». Тым не менш, гучная вясёлая музыка ўжо збірае энергічных гледачоў. Отлично! Похлопайте Мирославе! Молодец! Так, У гэты час у верхнім парку стартуе святочная праграма «Фарбы Холі», арганізаваная сталічнымі гасцямі. Пахмурнае надвор'е не перашкода для пазітыўных вядучых. Належны вопыт працы дазваляе ім уладкаваць для юных пінчукоў яскравае танцавальнае шоу пад мора маляўнічага пылу. Усю пляцоўку захліствае каларытная хваля свята. Паводле індыйскай традыцыі, чым больш фарбы патрапіць на цябе падчас мерапрыемства, тым больш будзе шчасця ў годзе. Заряжаемся! Пять, 2, 2012! Хедлайнерам маляўнічага шоу выступае даволі вядомы беларускі музыкант, афіцыйны дыджэй Макса Каржа Селебрыум, які літаральна разгойдвае маладую публіку ўжо ў першыя хвіліны свайго з'яўлення. Небо поможет искать, Смелей, смелей сюда! небо поможет нам, небо поможет все взять, Ближе, ближе, ближе к нам! небо поможет нам, небо поможет нам. На летняй эстрадзе тым часам разгортваецца вясёлая імпрэза ад лепшых цыркавых артыстаў палескага рэгіёну з конкурснай праграмай для юных гледачоў. Са сваёй галоўнай задачай выклікаць усмешку і падняць людзям настрой цудоўна спраўляюцца жыццярадасныя клоуны. Услышите раз, два, три. Быстро, быстро поворачивайтесь, хватайте чип-чирипчик, поднимайте вверх. Кто первый, тот победитель. Договорились? Отвернулись. Итак, не подсматриваем, играем честно. Никто никого не обманывает. Раз, два, три! Давай, мой чип-чипчик. Нету. Сваё майстэрства віртуозна дэманструюць спрытныя жанглёры. Рамантычныя фокуснікі, артысты арыгінальнага жанру. Зачароўваюць матавасцю і гнуткасцю паветраныя гімнасткі. Свята цыркавога мастацтва не абыходзіцца без народных забаў і спаборніцтв. Напрыканцы ўсе госці і мясцовыя артысты атрымліваюць заслужаныя ўзнагароды. Не жалеем аплодисментам этим замечательным артистам. Нарэшце забліскалі ды заззялі зоры над Пінаю. На галоўнай святочнай пляцоўцы баржы ў раёне Новай Набярэжнай першы фестывальны дзень працягвае тэматычны канцэрт «Хіты шансону». Праспяваць адкрыта і меладычна пра каханне і нянавісць, пра волю-няволю, пра жыццё. Тут сабраліся эстрадныя выканаўцы з усёй Беларусі. Адкрывае музычную праграму аўтар, кампазітар і выканаўца ўласных песень з Фаніпаля Геннадзь Парыкін. Родам артыст з Казахстана, у Беларусь пераехаў жыць за жонкай. Натхнёны гасціннасцю краіны, паэт прысвяціў ёй песню на беларускай мове. Грубый, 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 як сена да коровы, як музыка да песні, так дровы да пячы. Калі сухія дровы, не маеш ты хваробы, а як сырыя дровы, хоць плач, хоць рагачы. Первый раз в вашем городе, с удовольствием приехал, когда ко мне обратились организаторы этого фестиваля. Шансон — это хорошее слово, красивые стихи и хорошая музыка. Я не великий вокалист, но как-то пою, как мне Бог дал, и так люди вроде бы откликаются. Не знаю, как, по-моему, людям понравилось. Они очень тепло отвечали, молодцы, подтянулись, гостеприимные чувствуются, хорошо встречают. И на сцену милиционер держал, не пускал, чтобы не побежать. Поэтому спасибо вам, мы вас любим. Цёплая ностальгія ахутала ў гэты музычны вечар многіх пінчукоў, якія добра памятаюць папярэднія фестывалі «Зоры над Пінай». Можна і смела адзначыць, пятніцкі вечар падарыў гасцям вялікага свята творчасці яскравыя эмоцыі і самыя добрыя ўражанні. Хорошая, очень хорошо. Погода соответствует, нормально все, молодцы. Очень жалко, что 20 лет назад последнее было. Это очень приятно. Это люди сведенные, в ритм прыгают, хлопают в ладоши. Это очень здорово. На душе радость. Я длительное время не проживал в Пинске. Я был в Прибалтике. А сейчас я в Пинске. И рад опять, что все возобновилось, и я на родине. Наконец-то в Пинск пришли обратно «Зори над Пиной». Единственное, конечно, что это не 14 июля. Надо, наверное, вернуть этот праздник на 14 июля, на день освобождения Пинска. А так, конечно, весело, хорошо. Мне кажется, такой праздник надо для народа. Все хорошо. Для Пинска вообще событие хорошее, интересное. У нас редко такие события бывают, но все красиво, замечательно, интересно, да. Ни к чему о былом будем мы веселиться, но все же. Зранку 16 верасня святочную эстафету на беразе прымаюць рыбакі горада Пінска. Так фестываль атрымлівае новы подых. Аматарскія спаборніцтвы па рыбнай лоўлі «Рыбалка на Піне» аб'ядналі мясцовых рыбаловаў, якія дасканальна ведаюць галоўную водную артэрыю сталіцы Палесся, а таму, па іх словах, маюць непасрэднае дачыненне да гарадскога свята. Как давно ловлю? Где-то с детских лет, еще первое, помню, когда-то поймал, первое завязалась или понравилась рыбалка, когда поймал щучку на простую удочку, небольшую щучку. Вот с этого и пошло. Если ничто не мешает, то почти каждый день выхожу на Пину. Ну, другой раз бывает замечательный улов, хорошо клюет. Ну, а другой раз, к сожалению, удача уходит. День рыбака – самый хороший праздник для рыбаков, конечно, и для всех жителей города Пинска. Интересно проходит. Это предложение исходило, ну, скажем так, от самих пинчан, которые, в общем-то, хотели разнообразить программу фестиваля. И как результат, вот рыбалка – это одна из тех тем, которые вот входили в программу фестиваля «Зори над Пиной». А правила соревнования самые простые. То есть желание участника принять участие в данных соревнованиях, а результат – это пойманная рыба. Время отводится 3 часа, после чего рыба взвешивается и определяется победитель. Соревнования проводятся на одну удочку. Соответственно, мы здесь никаких таких жестких критериев не выставляли. Я и говорю, что и главная задача – это вот поймать наибольшее количество рыбы и показать свой результат. Пінчанін Кірыл Карабкоў стаў пераможцам у намінацыі «Лоўля на фідер». Рыбалоў-аматар упэўнены, рыбацкі рух у горадзе неабходна развіваць. Спаборніцтвы па рыбнай лоўлі ў гісторыі фестывалю «Зоры над Пінай» упершыню ўключаны ў святочную праграму. Здавалася б, дзе рыбалка, дзе творчасць. Ці можна ўменне падчапіць удачу за хвост у выглядзе вялікай рыбіны разглядаць як творчасць? Ну, знаете, на сегодняшний момент я считаю, что, наверное, рыбалка – это большое-большое искусство, ну, по крайней мере, для меня. Достаточно много рыбаков, профессионалов, любителей ну, проживают в городе Пинске. И я думаю, что это направление, как искусство, как творчество, как спорт, как увлечение, обязательно нужно развивать, тем более, ну, база как бы у нас есть, сумасшедшие реки, интересные водоемы. Ну, конечно, оставляет желать лучшего берега на сегодняшний момент в нашем городе. Это, на мой взгляд, для города Пинска это, в принципе, немного даже стыдно. Но много и рыбаков моих знакомых сегодня отказались от участия только лишь из-за того, что здесь просто негде ловить, хотя я нашел себе место, уже пару штук даже есть в садке, поэтому, ну, нас меньше рыбаков не станет. Хотелось бы, конечно, чтобы для нас почаще устраивали всякого рода соревнования. И Бліжэй да поўдня ў гарадскім парку культуры і адпачынку ўжо разгорнута работа гандлю, выстава кірмаш вырабаў рамеснікаў, арганізавана пляцоўка беларускай кухні і святочных майстар-класаў. І вось ён, напэўна, самы маляўнічы, самавіты момант фестывалю. Святочнае шэсце творчых калектываў ад рачнога вакзала ўздоўж набярэжнай да гарадскога парку. Адначасова з артыстамі па рацэ Піна урачыста праходзяць цеплаходы, кацеры, ялы і каноэ. На галоўную святочную пляцоўку фестывалю з вясёлай песняй падымаюцца калектывы мастацкай самадзейнасці. І вось кульмінацыйная кропка свята мастацтваў «Зоры над Пінай», яго ўрачыстае адкрыццё. Хвалюецца ў сэрцы унутры, аднекуль пачуў мілагучную песню. Палессе пяюць жыхары. Паўсюль тут, як неба, блакітныя вочы і чыстыя, быццам раса. Рака застывае пад купалам ночы, пакрытая зорамі ўся. Палессе, мой край, моя старонка, маё жыццё. Святочны сцяг падымаюць ганаровы грамадзянін горада Пінска Міхась Цурканаў і лаўрэат міжнародных фестываляў Кацярына Конюхава. Приветствую всех на торжественном открытии нашего праздника талантов. Фестиваль «Зори над Пиной» всегда был любим и почитаем пинчанами. Я твердо уверен, что фестиваль получит свое дальнейшее продолжение, он возродится и опять станет визитной карточкой нашего города. Новую старонку летапіснай кнігі вялікага свята подпісам замацоўвае старшыня Пінскага гарвыканкама Андрэй Мулярчык, якому ўручаюць сімвал свята. На нашай палескай зямлі заўсёды пануе мірнае неба, святочны настрой і творчасць таленавітых палешукоў. Працягвае імпрэзу музычная праграма. Першым на сцэну па праву выходзіць заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь ансамбля песні і танца «Палескія зоры». Дайте музыки, нам дайте, край родный наш оставляйте. Столица Полесья, где з'яднаны пироги. Зустрічаю серце щирою душою вас вітаю, сьогодні пінчуки. Зустрічаю серце щирою душою вас вітаю, сьогодні пінчуки. У нас, понимаете, был не один только этот фестиваль. Он родился, а потом почему-то, не знаю по какой причине, был заброшен. И очень это было трагично для меня лично, понимаете, вот. И уже он уже почти вот-вот должен был быть международным, потому что приезжали коллективы из России, приезжали коллективы из Украины. Раз приезжают коллективы из других стран, значит, этот фестиваль интересен становится людям. Все жанры были, понимаете. Город тогда пел и танцевал, жил. Я давал идею, многие другие работники старые, которым душа болела по этому фестивалю, мы попросили, давайте возродим. И вот сегодня, вот первый день, где спасибо, что вы приехали. Игра названа таким названием «Зори над Пиной». Он должен светиться. А чтобы светиться, должны знать, о нем весь мир должен знать. Штогод, штодзень над Пінай запальваюцца новыя зоркі. Свята творчасці аб'яднала розныя напрамкі культуры, аб'яднала людзей, якія не ўяўляюць жыццё без роднай зямлі і песні, вераць у шчасце, у шчаслівы лёс. Вольная полесская земля, утульная сторонка Беларуси, живу твоими клопотами я и песнями твоими гоноруся. Полесье — это светлый край услов, край жаворонка и спевов соловьиных, земля кохання и лагодных слов, скарбонка нашей родной краины. Грай, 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 грай веселей, заиграй песню, каждый третий, каждый ноги тоже не туды, колено не туды, ноги тоже не туды. Праздник замечательный, несмотря на погоду. Фестиваль прекрасный, такой пинский вариант славянского базара. Настроение отличное. Я думаю, что очень правильным было решение городских властей возродить эту традицию проведения в городе фестиваля, именно фестиваля «Зори над Пиной». Я думаю, что сегодня именно началась новая история этого праздника в городе. Уверена, что у него будет еще много-много фестивальных праздничных дней, которые будут дарить и радовать пинчанам и гостям города таланты свои, свои зори. Музычныя нумары змяняюцца эстрадна-цыркавым шоу ад артыстаў з Пінску, Брэсту, Кобрына. Пасля выступленні вакальнага народна-фальклорна-харэаграфічнага ансамбляў, што шчыра перадаюць каларыт і нацыянальны гонар палескага люду. Урачыстасць працягвае канцэрт «Палескае сузор'е» з удзелам лепшых мясцовых і запрошаных калектываў мастацкай самадзейнасці Брэшчыны. Нягледзячы на дождж, прызнаюцца артысты, прымаць удзел у такой, можна сказаць, гістарычнай падзеі для іх вялікае шчасце. Для нашего коллектива и для меня лично это большая радость, потому что мой отец вот проработал 45 лет в культуре, и я еще маленьким приезжал на такой же фестиваль сюда, в город Пинск, «Зори над Пиной». И сейчас этот фестиваль возобновили, и для меня это очень радостное событие. Большой опыт для коллективов. Мы наблюдаем, как работают наши коллеги. Мы учимся, потому что мы тоже работаем в культуре. Нам приятно посмотреть и на костюмирование, и на общее настроение людей. Не перашкода дождж у свята і для саміх пінчукоў, асабліва для тых, хто цёпла ўспамінае папярэднія фестывалі канца 20-го стагоддзя. Весело, интересно, за речкой. Там стояла сцена, и за речкой на том берегу. А тут люди стояли. И вот такие вот были. Просто воспевает наш город. У нас речка, набережная хорошая. Ну, а молодежи что? Петь, веселиться, это что-то хорошо. Музыка, гитары, это баяны, гармошки, это было вообще-то, ну, кругом на каждом шагу. Народное, вот это «Зори над Пиной», это был национальный праздник, это считался как праздник города. Звыш за 40 дзіцячых творчых калектываў прымаюць фестывальную эстафету на сцэне ў трэці дзень урачыстых святкаванняў. Дождж ізноў лье над Пінскам, але ж канцэртная праграма «Вясёлка талентаў» зяе, нібы сонечныя прамяні. Гэтым часам у пінскай канцэртнай зале гучыць духоўная музыка. Тут ладзіцца праграма «Святло жыцця» з удзелам народнага струннага квартэту «Кантыненталь», вакальнай групы пінскай яўрэйскай грамады, хору польскай песні «Успамін», вакальнага ансамблю «Натхненне», пінскага міжпарафіяльнага каталіцкага хору і народнага хору ветэранаў імя Назарова. У гэты момант у парку на галоўнай сцэне фестывалю творчасці «Зоры над Пінай» праходзіць цырымонія ўзнагароджвання лепшых удзельнікаў свята самых розных напрамкаў. Сотні артыстаў, сотні гледачоў сталі сведкамі адраджэння свята, якое яскрава адлюстроўвае ўсё непамернае багацце традыцыйнай культуры палескага народа. Свята творчасці, вялікае культурнае шоу «Зоры над Пінай» лепшы падарунак Пінску, ягоным жыхарам і гасцям у юбілей горада, да якога застаецца Застаецца ўсё менш і менш часу. 920 гадоў, нягледзячы на нялёгкія абставіны мінулага, пінская зямля захавала сваю старажытную веліч і хараство. Пінчукі любяць свой горад і прысвячаюць яму самыя цёплыя песні. Пинчане всегда отличались замечательной способностью, любовью к искусству, к творчеству. Поэтому и было принято вот это решение о возрождении того фестиваля, которое те, кто постарше, они прекрасно помнят, когда в течение недели город Пинск и пел, и музыканты выступали, и танцевал. Поэтому я считаю, что вот именно возрождение данного фестиваля вот в настоящее время – это замечательная идея. У нас достаточно много творческих коллективов, которые достойно представлены везде, где угодно, кроме как в городе Пинске. Поэтому «Зори над Пиной» мы возродили. Я считаю, что эти 3 дня прошли достаточно успешно. Ну, если не считать, только, ну, сие от нас не зависит, погодный фактор. Но, по крайней мере, со стороны мы наблюдали, что за эти 3 дня достаточное количество горожан получили удовольствие. Почему? Потому что мы постарались предусмотреть интересы всех аудиторий: и детскую, и взрослую, и для более пожилых. И я думаю, что каждый смог за эти 3 дня найти себе ту площадку, которая бы представляла для него какой-то интерес. И я думаю, что проведение данного фестиваля на будущее станет доброй традицией. Няхай жа свята творчасці «Зоры над Пінай» у сваім новым абліччы з добрымі традыцыямі мінулага будзе свяціць доўга-доўга. Важнее всех столиц, родной мой город Пинск, словами передать любовь, но слов так мало. И если б дал нам Бог еще родиться вновь, мы в Пинске начинали жизнь сначала.